بسم الله. فاتحة. кехатан хилла лаьцна кхаьчна даларе. فاتحة. Мухьаммад, салават дилла вай. اللهم صل على محمد. Дала къобалдойла вайн сахь. Амин. Дала къобалдойла. Амин. Дала декъал бойла. Дегги. Якхо вистхир ву вай, Ӏабдул-Хьамид-хьаьжа, ладогӀалаш массара. ЛадогӀа, таппале. Аша дика гӀуллакх де, дика зуькар де, шу кӀадделла а ду. Делахь Дела реза хилла шуна, Дела реза хилла шуна, вайн устаз Ӏовда реза хилла шуна. ХӀинца дӀадахана ца дахьа пурба лур ду вай. Дала къобалдойла вайн сахь. Дала гечдойла. Элчан Дала гечдойла. ПаргӀат хьала а гӀоьттина, дӀавуьйр ду вай Делан дуьхьа, тховсарна са дӀор ду вай. Кхана хила дерг ца. И ма яц харца. Дукха яздина, дукха яздина, Дала гечдойла царна, Дала са къобал. Дала гечдойла, Дала сагӀа къобалдойла.